Weißt du, wo ich, ich bin ja privat auch so. Weißt du, wo ich nicht hinschauen kann? Vielleicht ist das ein bissel meinem Sternzeichen verschuldet. Ich bin ja Waage im Sternzeichen und eine Waage ist eher so ein bissel nach Ausgleich und hat einen sehr großen diplomatischen, gerechten Sinn, gell? Und ja, leider ist das, glaub ich, auch irgendwo ein bissel eine Schwäche von mir. Aber ich seh nicht ein, die Unreliable, bitte was? Kapier ich jetzt nicht. Tagebuch. Kehre zu deinem, ah, okay, jetzt versteh ich's. Versiegelt. Was haben sie denn da gemacht? Warum haben die die Viecher umgebracht? Die sind ja voll lieb. Allein schon nur deswegen gehören sie abgeschlachtet. I put my whole life in that cannery. You must be very proud. Maybe Adelaide was right to leave. Desertion is a criminal offense, punishable by hard labor. Got my hands full at the moment. Make it quick, please. Aha. Okay, da können wir uns Arbeit suchen. Okay, die desertieren gleich, ha? Ja, schau, was wir angestellt haben. Tagebuch, Karte. Was ist da? Kantine, Gemischtwarenladen. Na, brauchen wir eigentlich nix. Ja, nein, ich muss ehrlich gesagt gestehen, viel, viel Positives hab ich über Spacer's Choice nicht erfahren. Vielleicht hab ich auch nicht überall nachgefragt, aber das, was ich gehört hab, hat sich eher für mich nach Sklavenarbeit angehört. Na, ist ja wurscht. Jetzt haben wir das gemacht. Jetzt haben wir das Geothermal-Dingenskirchen haben wir jetzt mit Strom versorgt. Und wieso, wo sind Gegner? Ah, ich vermute mal da drinnen. Wir können wahrscheinlich da eh her wieder zurück, oder? Normal schon. Können wir jetzt da schnell reisen? Ja. Ich vermute mal, ich mein, ich werd in über Albtraummodus sicher mal anspielen. Das wird wahrscheinlich so sein wie in Fallout New Vegas mit Krankheiten et cetera et cetera. Und ein Schuss und du bist hin. Ich werd nochmal probieren. Und ja. Jetzt spielen wir mal weiter. Is this your ship? Oh my stars, she is just so handsome. Does she have a name yet? What's her drive model? Oh, gosh. Listen to me babbling. When I was in Edgewater, I dreamed of flying on a real ship, working on a real engine, belonging to a proper crew. Edgewater won't last another season without power, but that don't change the fact that I'm indentured to Spacer's Choice. Company expects me back at my post. Was ist denn sie für Depperte? Die Deserteure haben Edgewater den Rücken gekehrt. Nichts hält dich davon ab, das Gleiche zu tun. Ja, die Deserteure haben Edgewater den Rücken gekehrt und nichts hält dich davon ab, das Gleiche zu tun. I have imagined it, but until you came along, I never thought I had the choice. I want to ask you something, and you can say no. But can I come with you? I could tend to your engine. I know my G-valves from my catalyzers, and I can keep your ship singing. And if you ever need a pair of eyes watching your back, I can do that too. What do you think? Ja, ich nehme dich gerne mit. Such dir eine Kabine aus, in der du bleiben möchtest. Yes! I mean, thanks. You won't regret this, ma'am. Captain. I can call you Captain now. Ha! I got a captain. Sie is ja so richtig sympathisch. Gfallt ma. Parvati, du bist mir ans Herz gwachsen, dir sag ich's. Okay, gehn ma so. Voll lieb, die Frau. Gut, Ada. Ada, mein Schatz. Ich bin ja da. Captain, I have detected that the town of Edgewater is now without power. I appreciate you doing your part to hasten their demise. Oh, okay. Das nimmt Shane aus. Boah, Bethesda, da kannst du dann noch was lernen. Okay, das eigene Schiff, wie sagt ma? Is das, ne, lass ma's. What can I do for you, Captain? Ich hab den Energieregulator. Do you know how to install a power regulator? Kannst du mir eine detaillierte Anleitung geben? Step 1. Pick up your power regulator. Step 2. Approach the terminal located in our engine room. Step 3. Insert power regulator. Step 4. Celebrate. Our engine room is located behind you. Across the cargo bay, up the ladders. Ich komme wieder. Ich liebe dieses Spiel. Es is so simpel, so, es hat net emal viel Budget bei der Produktion gehabt. Und ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, das, was Obsidian da wieder auf die Fieß gestellt hat, ja, was soll ich da dazu noch sagen? Was is da? Berufliche Kompetenzrealisierungsmaschine. Erstattet dir. Ah, wart emal. Nein. Ah, okay. Also wenn ich geil drauf bin und einen anderen Weg einschlagen will, dann kann ich das nutzen. Yippie! So, Ada, du süße Nudel, du. Au. Okay, muss ich aufpassen. Die hat a Glasknochen. Na ja, gut. Überall diese Glasknochen. What can I do for you, Captain? Ich hab den Energieregulator eingebaut. All systems are operating within acceptable parameters. I am prepared to bring the Unreliable into low altitude orbit. This should prove an adequate test of our flight capabilities. Lass uns von hier verschwinden. Frage, kann ich dann wieder zurückkehren? Na, weil ich hätt ja noch was zu tun, ne? Aber normal schon. Ich mein, ich kann im Prinzip bei Fallout kann ich auch immer wieder zurückreisen bei Fallout, ne? New Vegas. Jetzt schauen wir uns das einmal an. Ich kenn nur jetzt einmal das, was ich da jetzt gesehen hab, die letzten Stunden. We have received a communication request from Dr. Phineas Welles. Gut, ich habe schon auf eine Nachricht von ihm gewartet. Ah, there you are. Hale and hearty, and captain of your own ship. I see you're putting the Unreliable to good use. Shame about her former captain. Horrible way to die. How are you feeling, by the way? I lost track of you in that cave back there. Experiencing any unnatural drippage? Perfectly normal side effect of thawing, I assure you. Des Spiel is a Hammer. Es ging mir nie besser. Good, great, excellent. Let's move on. What you saw in Emerald Vale is happening all across the colony. Food shortages, lack of supplies, and basic necessities. We're dying. The chairman, the minister, and all their lackeys on the board are to blame. The Hope has some of the brightest minds Earth ever sent us. If we can revive the Hope's colonists, they can help us undo the board's mistakes. They can help us set things right. You need to get to Stellar Bay on Monarch. I have contacts there. They'll help me, help us, find the chemicals to revive your fellow colonists. Gladys Culkelly, lovely woman, runs a cozy little black marketing outfit on the Groundbreaker. She can get you a nav key to land on Stellar Bay. In Ordnung, dann rede ich mal mit dieser Gladys. Warum brauche ich einen Navigationsschlüssel, um auf einem Planeten zu landen? Moment mal, du willst, dass ich mich mit Leuten auf dem Schwarzmarkt einlasse? Oder ich könnte ein paar Lichtjahre zwischen mich und Halcyon bringen. Kann nicht irgendwo außerhalb von Stellar Bay landen? Warum brauche ich einen Navigationsschlüssel, um auf einem Planeten zu landen? Strictly speaking, Monarch is a moon, terraformed badly, and almost completely lawless. You'll love it. Captains don't fly their own ships, you see. Your navigation terminal handles the, you know, navigation. Think of a nav key as a set of flight instructions. The board's been confiscating nav keys for Stellar Bay, so we must rely on unconventional means of acquisition. Hence, Miss Gladys Culkelly. Okay, reden wir mal mit der Gladys. Excellent. I'll send her a wireless. Let her know you're coming. By the way, I gave Captain Hawthorne a disguise apparatus of my own design, cutting-edge technology, years ahead of its time. I call it the holographic shroud. I'm sure it will prove remarkably useful to you. You'll find it in the captain's quarters. Dafür finde ich bestimmt gute Verwendung. Danke. Excellent. I'll contact you once you've found a way to get to Stellar Bay. If you have any questions, come see me in my lab. And remember, don't trust the board. They'll try to win you over with promises of wealth and power, but it's a lie. The board's only interested in filling their own pockets. If we don't put a stop to them, they're going to run this colony to the ground. Transmission ended. If you are ready to depart, please select a destination on your navigation terminal. Verstanden. Navigationsterminal, wo? Ach, so haben s' das gelöst. Ja, das is natürlich geil. Groundbreaker. Unabhängige. Bitte was? Unabhängige Orbitalstation in den Überresten des ersten Kolonieschiffs von Halcyon, geführt von Captain Yunlei Tennyson, besetzt von den Nachfahren der ursprünglichen Crew. Wir sind jetzt da. Oida, da müssen wir her. Olympus. Skylla. Der sonnennächste Planet. Company hat hier den ersten Außenposten errichtet und damit auch den Planeten für sich beansprucht. Da können wir überall noch nicht hin. Willkommen auf der Systemkarte. Ja, die Reise zwischen Planeten ist gefährlich, angestellt mit dem Phone und die Wohnung. Okay. Jo. Wir werden jetzt da eine kleine Pause machen. Nach knapp 1,5 Stunden. Na, fast 1,75 Stunden. Und ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, wow. Und ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, dieses Spiel gefällt mir sehr gut. Was ist denn da? Terminal. Das lesen wir uns auch das nächste Mal durch. Was ist da? Holomantel. Der Holomantel projiziert eine Verkleidung, die dir und deinen Begleitern Zugang auf Sperrgebiete gibt, sofern du dafür über ein passendes Ausweismodul verfügst. Sperrgebiete sind ansonsten für autorisierte Personen nicht zu betreten, so wieder. Okay. Boah, ich liebe dieses Spiel jetzt schon. Geil, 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 geil. Oh, Mensch, ärgere dich nicht mal anders. Kann ma sich hiehucken? Na. Ah, geil. Freut mich voll, das Spiel, wirklich. Ja, was soll ich da sagen? Tut mir leid, ich bin grad am Flirten mit dem Spiel. Ich sag es, wie's is. Okay. Wir geben da nochmal vier Punkte dazu. Da drei. Na. So. Und zwar, so. Da tun ma an dazu. Da tun ma zwei dazu. Da tun ma an und da tun ma noch zwei dazu. Anwenden, ja. Vorteile, was können ma denn noch nehmen? Langsame Welt. Zeit in taktischer Zeithülle dauert länger an. Das ist bestimmt ganz normal. Na, Gehgeschwindigkeit, Sprintgeschwindigkeit. Plus 5 Rüstungswert, Grundrüstungswert. Geil. Jawohl, Baby! Haha! Ich liebe dieses Spiel jetzt schon. Was haben wir denn bis jetzt verbockt? Noch gar nix, geil. Okay, und nun werd ich euch einmal ganz dezent in Ruhe lassen. Werd diese Aufnahme jetzt mal für heute beenden. Und beim nächsten Mal werden wir den Weg weitergehen. Ich würd sagen, wir zerstören einfach einmal sämtliche Firmen, oder? Was hältst du davon? Bis zum nächsten Mal. Baba.